Ia, ia le atua le vaenga o le afiafi. Ia le aso losu fani o mati le aso lua, ia. Le le tausanga lua afe le aso maleonu. Whamalo le ngalulue, ia whamalo fo i le tawata i le aso i fe au mangaluenga. Ia tatu o mai fo tatu pokalame le afiafi le aso lua mai le fitu i le afiafi anga i le valu. Ia e whasoa i fo i se amalosi mai le upo le atua i tatu pokalame ele leile ali, ia ele leile atua i taimi uma. Ia whaatalofa fo i tatu paanga e misi fo i o le whanau le atua i so se tafa, misi fo i o ainga o mai masani, ia sa pe ngai tiute me whaiwa nei asu. Ia wha marol fo lau, marol pali, ia tatu vi ia le atua fo i le fiafi. Lea ua lata fo i le afiafi, ia ua whapena fo i o na whaiwina whi au ngaluenga, mō mari atu le mana malama. Ia alo ia i pele alofa mareanga leo le atua i roto soifua, ia malo tato wola. Ia vi ia i le atua i le fiafi. Ia li amatalia, ia e momoa lava na whaasoa i le upo le atua. Ia ai amata momoa tato si tataru. Le atua lo mātou ta mao lau fio le pule awao le mata i sau o mea uma. O mātou vi ia lau a fio le fiafi a wasa pānoa ese i mātou i fe au ma whaiva. Sa whea ngai ai tiute i ngā luenga i ngata i lea. Ia o whaiva fo i lele ia i whanau ia o onga. O wha mālo pule lo olofa malo wanga le lei. I le ola ma le mālosi, a mise lo nganga pa ia sa taito olua mai mātou le nei aso. Whaiwina le nei aso lo mātou tua i le vi inga o lau fio. Wa mātou talitonu le se tala vale o whapule ina i mātou. O lo manu ia uma a inga lau e kalesia, mese fo i o le au keusiano le li ie. Ono lo olofa muti vale ma lo olofa tu noa ia ti mātou. Mātou whaftai lau fio nea fiafi le mātou tama. Se upu e whaasoa mai ai mātou te tuwhai nea fiafi. E whai mapi inga o lau fio. Mātou talo mo la tō whaafonga le li ie ne pokalame. Ia mo se whi au au ngā mo nea fiafi a mese le mātou whaasoa. E whapenao na tupu lo mātou ola whaatua i lau fio lo mātou tama. Mātou tonu ma le whaatua lau fio matala i noa tanga uma le li ie ma nganga whaasala veo le li i ma le pōri uli ma le sātani mana au. Mātou tatalo suafa Yesu Kirisu ta lepe le li ie le nganga whaalawe so se mea. Whaalawe ina ai le alo nei upu ma le ala leo i lunga upe ngata whailangi lo mātou tama. Talo i matala le whaalunga lau whanau e meso i mātou nei. Ia maua se au mo i mātou uma le li ia nea fiafi. Pamani o mātou a inga, o i kalesia, mese lau keusiano uma lo mātou tama. Penao na tupu maola le whatuatua i lau fio tu mau le onsai. Ma i penao na mau pēr le toa vai lau fio. Na o lau fio i mau ai le ola lo mātou atua. Mātou talo le nea fiafi. E whamanuia le pokalame o na o Yesu. Amene ma amene. Ia masa whatevi ai le atua nea fiafi. Ia. Whaatalofa nea fiafi le suafa manu malo lo tātou li e Yesu Kirisu. Ia. Au fo le whaatalofa whaafitai fo i le awai mai le sunga ia Pastor Mikael Brita. Ia le whaatono le pokalame le ala leo le Kingdom TV. Ia whai ona awai mai fo i lunga lu pengat whailangi nea fiafi. Ia tātou te sula ina le alofa ma le anga leo le atua. Whaatalofa fo i le sunga ia teitai ia Elia Tawai. A tiu mal tawai, ia tātou teitai fo i lof tu noa worldwide. Ia, mi se fo i o sunga whawhenga inga uma lo whapenao na whaasoa i lunga le pengat whailangi le upo le atua. Ia tātou Global Kingdom TV. Whaatalofa fo le a Pastor Fiu wa lesi, malwhatu ia Hana, sui teitai ia Mayama, malwhatu ia Po, sunga ia Fui Maono, malwhatu ia Margaret, se sunga ia Whailatusi ia Yoasa, malwhatu ia Laiula. Talo fal fo iso matu ai ngai polu ia to lo ia efla ma fa nau ia fa ma lo le pisi leva ia so itamaiti ia o fa penau fa ngai ngalu ngai motu te le sala fai ia te tonu le fia fa talo fai i lunga i pengs fai langi me se fo i o le
tina ma tamao fa'alogologo fa'asoa i le upu o le atua i le aso ma le aso ia le fo'u toe mo le tatou auanoa lenei taimi ia tatou talanoa i le lelei o le atua me se fo'i o mea matagofio o faia le atua i lou soifua mo le tatou ola pena ona fa'amalosia ai fo'i lou ola fa'aleagaga ia me se fo'i o lota ola fa'aleagaga ia mo le galuega a le atua ia o lo'o o iai nei le motu i tele i salafai ia i nisi fo'i fe'au galuega ia ua mau ai le amanoa e fa'asoa atu ai mai le tatou motu tele i nei hotel ni le church over ia fa'afetai le ali'i o lei mau amanoa e faima mo i fo'i se amanoa i tonu lenei hotel church over hotel ia matagofie ma lelei mea uma i le iai nei tatou motu tele i salafai le ai fo'i se timu ia to'a lelei le tau ia manuia fo'i ia salafai nei taitonu fo'i lo fa'apena fo'i ia atunuu o le lalolagi nei o lo e mafuta mai ia me se fo'i tatou motu tele ia motu i polu e whaamalo soifua nei vaenga le afiafi. Ia o te tonu o le afiafi e afia whaasoa i le upo o le atua i le mai le tusi ngā luenga lona mta upo e se furu ma le onu. Ia a o lona whai upo se vaenga o le whai upo e tolus furu ma le tasi. O loo au iai se manatu. Ina ua fesili le leo whai tatoa po le leo po sai ia leo ina le whai pui pui le sa lo kai sila ma paulo. Mai ali ie. Se se mea o te whai au te ola ai. Mai le fesili ale leo po le leo whai pui pui. Ali ie. Se mea o te whai au te ola ai. Mai la tadia ai la ua neo sila ma paulo. I nā whaatua ia i le ali o Yesu Keriso. E o lai oe atua malo ainga. E mānai o le tala le tutonu o le tusi le angaluenga. Ia o se tusi ua whapenao na whaasoa i le fiafi. O se tala manino ma le tala malamalama. I le malanga sila ma paulo i Maketonia. Au tutonu o le tala lea. O lo au mai eini fi au se tele mo i tātou. O lo wha au tuina ina le au o le nea fiafi. E tatala e le atua no tanga. E tatala e le atua no tanga. O le fesili le leo whalpui po leo whaitatoa. O le whalpui na tuu iai Paulo Masila ina ua mōlia i se mōlianga fo ia na whapenao na mōlia i la tau o iai wha masino ia matangata o le nui tonu Filipi. Whai meile tala tuspa ia ua tatala i lea tua no tanga i to tonu o le tala lea. Meile amatanga o le tala. Whai mea le malanga na fau. Na tatala i lea tua no tanga o le malanga na fau e anga i Ferukia ma Kalatia. Pe taina mau ia le anganga pa ia whamaine e awani tautala ina le upu i tonu Asia. A ia anga i te tonu o Maketonia. O ina o loo mo o mia i lea tua i lona anganga. Ina ia fuafua e anga i tonu i malanga i mana onga lo iai. O le langona o le tangata. O le polkalame le tangata. Ma fau o le alu e anga i whaile pleania. E whai mai wheta laile anganga o le atua taufi. O lo iai leisi me sili atu. O te fia whaasoa atu ina ia whaia mo le nuu lea. Mai le malanga lea Paulo Masila. I le ngaluenga le sifuma leona. Na ngai i tusi le sifuma leona malanga Paulo Masila i Maketonia. Mau ina lai loa fo le whaalinga na whaailoa i whaalinga ia Paulo i te roa. Ina ia a ngai i Maketonia. I le anga inga lai Maketonia. Mai i le amatanga o ina ana li liu ai le fine po le tamaita e o li tia le whaatutuanga. Ina ia whaalongo i le upu a Paulo ma le tala inga Paulo. O le notanga mua na tatala ina i le atua. O le loto o le whawhine whapena ona whaatua i le atua. Whawhine le o li tia. O le isi notanga na tatala i le atua. O le notanga o au fuafuanga. E i te mi ua
ta mau o fufuanga pe tai a fe tala ile nganga o le atua e le o le mea le nai fai lona winga e sui au fufuanga e fua ile musumusunga a le nganga pa ia o le atua mai le tala na liwina li tia ia ma o tala le loto li tia ia nau ia o inga ma o onga paulo ele upu a le atua ina ia papa ti soina ma ia fatua tua o ia ile nganga o le atua e ola ai o le fesili le nea fiafi o lo fesili ai le leo lo po e whapena fo le fesili o te fia fesili ai ali ie se ase mea o te whaia o te ola ai o le vai tau le nei ia ua tātou I loa le tele o fe au ngā luenga o whawhita uli o whaalawe lawe ua langona fo I le u leo o le toa tele ma o lātou mawhau le tele o whawhita uli te tono a inga te tono o ngā luenga o iai fo ila fesili inisi o le au kerisiano ai mese fo ila au whatuatua ia po ila tau fo I le whatuatua e whaapea ali ie se ase mea o te whaia o te ola ai o le tali o lau fesili o lo ina le tau tasi whai mai le tala Paulo Masila I le leo whai te toa I nā whaatua ia I le ali o Yesu Keriso I ola ai oe a toa maro ainga I le manatu o le tele o maftianga o mai o le tino o mai lea whaamai ia o sau lea swinga o sau lea vai o mai isi vai whamai o le vai sa o lea e ola ai ia o sau lea vai whamai o le vai sa o lea e ola ai o sau lea tala inga sa o lea e mau ai le malo lea tua e tai o le tali manino a Paulo Masila o le tali fo I le nā I le nea fiafi I le tatou porkalame e tasi a le tali ina ia e maua le ola o lou whaatua I le ali o Yesu Keriso e ola ai oe a tua malou ai e se matango fia o le tangata ua le liu le atua taipi o le leo whai toa le sai le leo ina e whai pui a Paulo Masila me umatala le loto o le tangata ua whaama o lalo lo na loto ma ua iloa o sila ma Paulo lo o iai le anganga o le atua ma ua le mafo I fesili le tangata o le atua o fesili I au na le atua ina ua ia iloa e mata utia le atua le au na I sila ma Paulo mai ali ie se ase mea o te whaia o te ola whapena fo ila o fesili nea fiafi se ase mea o te whaia o te ola ai ia o le whaatua I le atua pe o na tari sila ma Paulo I le amatanga mainga o le tala le e tele ia noa tanga na tatala mai e le atua I te tono le leitala mua whai mai ina ua ngai sila ma Paulo I la tala inga I Makedonia ma mai na tatala e le atua le loto li tia o le loto li tia sa le whaatua I le atua le tangata na tau o tuai sila ma Paulo tono Makedonia o ile na ave e le atua le fe au ia sila ma Paulo o le whaalinga le a ngai Makedonia aua e te lua tala I Asia mai si vaenga pe ono lo pasia Pitunia me Ferukia ai o lua nga I le mea lo I le mana onga I se whawhine o matala sona loto I sautala inga I le neia fiafi sautala inga ma sau whaasoa I lunga o penga te whailangi Ioe ta tala no atanga o le whine so o mai ma le si whawhine na o whaasolo solo ma le tala whamai o le whawhine na iai le itu wawalo whamai o le itu wawalo le mauai ana tupi mauai ana o loa whamai o le whawhine le sa whaonga ina o ia e le ngata o le itu wawalo ai mauai ana ari o lono inga o le tangata fo I lea ua whaonga ia o ia whaonga ina nganga whaati Apollo e mauai ana oa to e mauai mana ari a whai e maua ari o lono inga o le nganga o le whaita anga o le nganga o le muri lua o le nganga ua build up le nganga fo I lea ua tele ari ina te maua ia ua maua I le whawhine talitane o le whawhine ua whapena ona tumu I le angasala a e whaafolinga o ia o le itu mawalo a ta o le itu mawalo Ino tangata ua tali tonu fo ia isi tangata ia oa mai tātou le nefi afi
o lea o tala noa le tusi le a le galuega o lona uiga sa mulimuli le fafine vavalo lea i tua o Paulo ma Sila ma mai le tala tusi paia sa ia foi sa ia tala'i foi ma alu fa'alau iloa Sila ma Paulo ia se tatou tilo lelei ai tonu o tatou aiga ma ekalesia i le tonu o le iai mea whaapea o tutupu i tonu o lo'o ainga ma lo'o ainga. Pe whai mai a ua ngā i le lotu, a i le tonu o le i whawhine ma valo le tonu o tatu e kalesia o aitu, whawhine e ma valo o aitu. O aitu wa valo. Lona winga o se tūlanga o lo la tu tala ina fo i le, o la iai mu whawhine o la fo e tala noa le swafa o le atua. A o le anganga le anga o lo i tonu ia te inato. Le whai mai Sila ma Paulo. Whaamalo e swafa Yesu Keriso. No inga sa tatala no ia Sila ma Paulo i le whawhine lea. Malama le leia Sila ma Paulo. O le su e ana mea whaatau la itu. Su e ana mea i le oa le lalangi nei. Ma su e ana ali. O le whaupunga o lo ia ina. O la e ua whapena ona alu e whaaforinga e muri a Sila ma Paulo. Ioi. E rita tunu tātou whaetetia e nei mai tau. Tono o tātou e kalesia, tono ai. O lai loko e fo i mare iku a valo. O le ili kai mila e loko i masākangi i kongo o isi e kalesia. Ma malepe e kalesia. Malepe a inga. E whapei fo i whawhine lea. Me sa ia ngā ima alanga o tangata leo Sila ma Paulo o tangata o le ari. Ia vai o le iku a valo. O lea ngā i le ola whapau matu wha le manuia ma le angsa. A le fo ma alanga. O Sila ma Paulo o tangata o le atua. O le na te tala ia fo i le ngaluenga o lo whai Sila ma Paulo. Whai mei ina ua anoi le whatinonga lea. I ale whawhine a tua valo lea. Na ona whaaliwa na o Sila ma Paulo whai ai. I le suafa o Yesu Keriso. Aluia i whafo i ate ia. Mai o te whai atu ia te o le suafa o Yesu Keriso, aluia i whafo ia te ia. Sila fia le Sila ma Paulo i o la lotu. E le o se anganga le leile sa uli tangata le e kalesia. E le o se anganga le leile ta muri ma alanga le tangata lea. Taimi uma wa tele aso alanga pea. Ma pi whaaforinga e whaalau i loa la ua tangata o le atua i a talitonu mai ai lau. Ia ai ngalo le whawhine lea. O le tangata o le anganga o lo i Sila fia lei. Ia mea whaale anganga ma mea whaale tino lo o lai tangata. O le ala nina i whaapea i loa. Whaaliwa te loa Sila ma Paulo. Whaapea atu. O te whai atu ia te o i le suafa Yesu Keriso. Aluia i whafo ia te ia. O na alu le i whafo o le itu. I lea lava i tu aso. Me walu i whafo le anganga lea. E anu ese le anganga. E wha mele tala tuspa ia ai wheitai ia li. Wheikai ia li. Ai sea. O wheikai o le koe mongi la kou oa ngā mō mai whawhinge lea. Sa wha moe moe whawhinge lea. Wha kau la iku le po whawhinge wawalo lea. E mau ai le oa. Ia sa mau ai ngai ala kou. Ia mau ai la kou mea mama. Ia masalo sa mau ai le ola wha pau ma le ola whaika anga ngai ali ingi. A ua wheitai le ua li ia Sila ma Paulo. Inga ua abe ese Sila ma Paulo le anganga le anga mai te tonu le whawhine. E si whaukara. E ila kalkonga e i me whapena i tonu a inga. E kalesia. E ile taimi i tatu te whapea ia o la ai seki a mea. Ia vaenga o lo whapena o na whaavatu ia ilo tatu ola. E ile ola wha amau o lunga i tonu a inga. E ile ola wha asiri au pule. E ile ola manatu wha apito. E ile ola wanau nau le oa. Pia ona wha tino ina le fine. I au wala ele oni au wala a mea tonu le atua. Mele tala tuspa ia na ia na tatala e Sila ma Paulo noa tanga o le whawhine
sai ai le itua ba. Le isi me whainga tai le tua. Wani au maftianga. Wani whaafita au le tupu ya te oi. Ta tala e whawhine, ta tala fo e sila ma Paulo e ala i le upo le atua, le loto li tia, ina ia li liulo na whatutuanga, ia whatua tua i le atua, ma ia whaola ina, papatiso ina, i le suafo Jesu Keriso. Aleluia. E mawhai e le atua ta tala le ola angasala. E mawhai e le atua ta tala no atanga o le whawhine wawalo sai ei, te tonu o le sueina o ana oa malon ta mao ainga, i le whaia o ana a valo anga whaataula itu. Ia ma tupu tele ilo na oa ma ta mao ainga. Ma tupu tele i maua ia li ia misi fo io i la tu e muli a te ia. Ioi. E manga ia ko mawhiki ai le ke le fo ia o kai me ke tatu te ola i le olanga le nei i mea o le lalangi nei. E ngata. E pala le oa ma ta mao ainga. E pala le ia mea uma le lalangi nei. O mea uma na au mai le atua. E whaafo i le atua i le vii. Aleluia. O le isi no tanga na tatala i le atua le tala lea. Tatala i le atua no tanga o le whalepui. O le tala whai mai ina ua whapena o na mōlia sila ma Paulo whai mai ua mōlia le awali ia ina ua tatala ina ua whaasa o loto sila ma Paulo le whawhini nesa i le eitu wawalo. Le anganga leo le eitu wawalo me le anganga o le whaitaanga ia whai mai e whaasa o loko ako le kangaka inga ia sa o loko ai o le awali ia ave le tūlafonu. Whai mai ua le nofo le leile nu. Ua le nofo le leile. E whaasa o loto atu ni tangata ai mōlia i tūlafonu le awali. Whai mai ona la tau pupu ele ia sila ma Paulo ma fetoso sila ma Paulo i luma o le ai ma luma o li i whamasino. Ia, si tātou e taimini nei wai tau o loo whapena ana fetoso ina oe, toso ina ona o le whaia o le ami o tonu o le atua. O loo e tua oe ia i le sao ma le tonu, le ami o tonu o le atua ina ia file mu a inga, file mu e kalesia. Pe tai ua ave au whaai uma. Ma mea e mōria ai oe, ma fetoso ina oe. Mai le tala tuspai ua tai whamasino whapena ona, whai mai ua whaaso e sā sila ma Paulo. I tono iuteia ma lumo o tangata iuteia. Ioi. Whai mai ua whola tua, mai ua filosofi mai le motu tangata. Sai e se whamasino ofo le awali i o sila ma Paulo, ma sasa ia te ila ua. Mai ua tā, o la ngona le ti ngā ma tā. O sasa ia te ila ua, ma tuu i le whanpui. Ma whai le tala i le leo. Ia matua leo le lei sila ma Paulo ia. Noa le lei. Loka le lei le whanpui. Ma ia whapena ona loka o la ua vai la au. Nauinga. O le ata. O le mawhau le tangata soifua. Tangata wha le lalolangi. Whapena ona tau ma whai e tapuni le mea meo tono lo o whai e sila ma Paulo. O le tala ina o le fina ngalo le atua. Ioi. O le ale mea na whai e sila ma Paulo i tono le whalpui. Ta talo. Pepese i le atua. Fa mena whaalongo fo ia te ila ua o nai te tono le whalpui sa nono atia. E tu i le whalpui fa mai ua loka i le whalpui tu loto. Lona wingo se whalpui po le vaenga pito i maula lo le whalpui whainga tā ona ave ese mai ha ua i fafu. Le mawhau fo le tangata o le loka i le whaaletino o loka fo i le whaaleanga. Lea. E le i loka ina ai ngutu o tangata ni e vivi. E le i loka ina o latou ola vivi i matatalo ma pese i le atua le tu lua o po mau. Ma ia o whailala sau ninga lea. Ai tatala i le atua no tanga. No tanga o whaito toa o le whalpui. Tatala i le atua no tanga o la auna sai o la ua vai. Tatala i le atua no tanga o loto o na whalpui. Ina ia tali tonu i le fe au o lo whapena ona moli sila ma Paulo i le apo. O le vivi. Vivi i le atua.
tatalo i le atua i le tūlua o po mau. Mai na angi le mafu e tele. Lulu ina wha vai le whalpui. Matala whai toa, matala no tanga. O le ngata o ila ua, au ila tōna whalpui. O lau tatalo, ma lau tatalo. E le ngata i matala o no tanga, ai matala i no tanga o le isi o uso. E le ngata i na matala no tanga o whai toa o loka ai le whalpui. O lau si o manga, ai o matala le lotu. E tali tonu i le atua, e whatua i le atua. O le atua na te whaia, mea sili mo lo o langa. Whapena fo ile nei fiafi. Matala no tanga loto o litia. Ia whatua i le atua e olai. Tatala no tanga o le itu a valo. Whaasa o loto ina. Ina ia whapena ona i le suafa o Yesu ke wiso whapena ona whaasa o loto mai ei mawhatianga. Sa ola e maua yana oa i tupe se, ma me se. O le olanga ne. Le ngata ina o le ola. Ia whaita anga ma le ola muri lua o le whawhine. Ina ua tele ali ina te maua. Ona o lana ngā luenga leo le itu a valo. Matala no atanga o le tofo i le upo le atua. Pia ona whaia le itu a valo leo. Sa ia muri pia te ngata o le atua. Mfo e whafo ringa na te tofo ina. Ia sila ma paulu. Ai le ngata fo i leo. Tatala no atanga o leo. O i leo. Leo whai toa. Whamaina moe i le pō. Angi le mafui e te iane. Ia, ua mātaratala umu whai toa. Ona tau oso lea si tamalo. Tau wha umai i lana pelu po lana upenga. Ai alanga leo tele ia Paulo mwhape atu. Aua, o lea mātou te inei umu. Le ise si wasola i tua marwhal pui. O lea nganga o lea tua na li ua i le loto. O le nei au auna leo whal pui. I lona loto o ia whapea o le angalana ngaluenga. Petai, o le taimea lea tua na sui ai. Sui le leo. Sui la tau na loka i le aso le whal pui. Matala no atanga o sila me Paulo. Ma le isi mea tāua. O wha masino. I la tau na whaia wha masino e loka ai sila me Paulo. Ma le moto tangata. Matala no atanga o wha masino. Whape ina matala. E whai atu ia ina ua tali tonu le leo whai toa. I le atua le tali tonu e sila me Paulo. Maia i la ua i whafo. Ma avatu i lunga le tala i wha masino i le mata utia o le atua o lo au na i sila me Paulo. E whai meita la wha masino. Ia kangolo oe a mai whafo. E whai mai sila ma Paulo. Se ia nga ia tuai wha masino e o mai a watu mau i whafo. Whiwhiwhi. O whiwhiwhi fio mai i a watu i whafo tangata pa i o le atua. Wala ngona e la tū loto. Le whai unga o la tū whaia si se. Ona wha apea ne lea. Whai ia te la ue o mai ia i o. E i teime te turi vai i le atua. Ta talo ma bibi i le atua i sou maftianga. E au mai ai le atua le teime tali ai, lo maftianga. E au mai ai le atua le maa losi e te tali ai mpai a e wha tali i le atua i le teime tali o maftianga. Po ai a i la tolo whai i lau sāwalinga, tono lo ainga, me se foi tonu o lau au nanga i so se mea. E ele au wala le atua au mai e fo ia file mu o se matau. Tātou whatua i le atua. Awa o ia. Pauli ole au wala tātou te sao i olo ai whawawang. Mai le tala leo whai toa. Ali ie, se mea o te whaia o te ola. O le tangata o tali tonu lona lotu. O le ola le ia sila Paulo. Lona winga. O le fia mua fo i leo whai toa. Le ola i sila Paulo.
Ona whaapea mai leo sila Paulo ia te ia. I nā whaatua ia i le ali o Yesu Keriso. I o lai oe a toa malo ai. Ia lo tatu a inga ne fiafi. O se fi aule nai ne fiafi. E le ai asisi me tau te o lai. Na lo tatu wola whaatua ia Yesu Keriso. O ia tali o tatu mana onga. O lo nā nganga pa ia e sosoani ai tatu. Tatu tu maunga ona sai. Ia te ia. Whape na ona whaola i nai oe mau. Ia, o lo ainga. Ma lo ainga. E na fio mailo tatu o li whaola Yesu Keriso. E tu mailo na ola e suia i tatu. O ia, o lo ia ilo tatu whaatutuanga Paulo le au wala. Tatu te sao ai le ola e whaapau. Pe au tatu muli ma whaatutua ia te ia. E mau ai le ola. Aleluia. I nā whaatutua ia i le li o Yesu Keriso. E ola ai oe a toa ma lo ai. Ia o se wha puna mo i tatu. I nea fiafi. Ia. O a ftosoa ina o lo ftosoa ia i oe lafo i tutono le ana. Lafo i le whalpui pui. Lafo ane i upu matala. Ia. Tua ia ti oile leanga i telo taimi. Se whale tonu fo i o tatu whaia. Tātu ta talo pe le atua. O whea fo i ftongi ia i tātou e ti Apollo. Ma le neila rolangi. I whai unga. O nei vai tau a mesa toftofonga i loo langa. Tātou wha moe pe le atua. Wha pio na tali silam Paulo i le leo leo whai toa. Ia. Na o le atua lava e te whatuatua. E te maua i le ola. Le ngata ia oe. Wha pena fo i loa inga. Ia, whamanu ia mai le atua ne fiafi. Ia, wo fo i mai masani a mesa le aingo le atua. Ia, wha pena ona wha osfia moe ngā luanga i loto so i fua. Lau le lei e wha pena ona tau tua i le atua malona whina ngalu. Ia, moa fo i le while mua le atua. Ia, au a fo i nei vai tau tiu te mwhaiva. Te leo wha whita auli o ngase o le tino. O le wha vai le te leo taimi. Ia, e wha pena ona tātou wha pe le atua. Paulo o le awala tātou te olai. Ai mesi wha orai nei o tātou ai. Ali ie, se ase meo te whai au te olai. I nā wha ia i le ali o Yesu Keriso. I olai oe atoa malo ai. Le atua lo mātou ta mawha whatai tele ne fiafi. I se whi au fo i pa se wha soa oe au mai. Mātou te wha soa i le ie wha pena ona wha tupu e pelo mātou wola wha tua i lau fio. Lui tau e lo nei tangata e mese foi i la tō wha longolongo ne fiafi. E le eisi ato tua i lau au auna wha tau waa. E te talo lua nganga pa ia e te wha lau tele. Ia se upu wha maalosi mo ne fiafi. E tū maulu mātou wola ono sai ma le wha tua i lau fio. Paule o le awala mātou te sawa i le ola e wha wapau. Mātou te talo ne fiafi wha manuia i lua inga. Pe nao na anga i mai lunga o tu penga te whailang. Mātou te talo fo i mo le au ne fiafi wha pe nao na wha susuina e lau fio. Ia mai au auna ia sila Paulo. O au auna na uia ala o le whaingatā ma popuanga. Pe ta e tau i manu ma manuia. Ono lo la wha i lau fio. Wha pe nao lo mātou nganga i ne fiafi. Wha malosi ate i mātou le ie o mātou tu mau lau ngā luenga ma le wha tua i lau fio. Au mātou whatalitali loto e fio mai lo mātou tua. Mātou talo nea fiafi whamanuia mai ati mātou nea fiafi. Ia, ai mese foi le ia o whi au mga luenga o whia ngai ai. Ile nei foi atunu, ai mese foi atunu ma mau. O a inga foi ma paanga o whaafunga mai. Ia whamanuia i ati lato. Ono lo swafa Yesu o mātou wole mwara o tuai nei. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen.